номер 8-ші жалпы білім беретін орта мектебін 4-ші класына қоқыша саған. Мен сіздерге өзімі отбасын туралы тастырып өтейін. Менің отбасында 4 жан бар. Әкем Жүспеков Жәнібек. Ол Теміртау қаласының Бектау Групп жекеменшік мекемесінде орнатушы, өндеуші мамандығы бойынша жұмыс атқарады. Анам Қалмаханбетова Айнұр, ол номер 7-ші Қуаныш бөбек жайында қоймашы қызметін атқарады. Әнім Тобек Мержан, ол номер 7-ші жалпы білім беретін орта мектебінің 1-ші А сынып оқушысы. Және мен. Біздің отбасымыздың құндылықтары, әкем отбасымыздың басқарушы, қорған және қамтамасыз етеді. Ана білмегенімізді үйретіп, жақсы тәрбие береді, қамқоршы және жағдайымызды жасайды. Ал біздің ата-анамызға бойсынып құрметтейміз, сыйлаймыз. Мен отбасымды мақтан етемін. Мен бос уақытымда би билеймін, жаттымын. Және отбасымен түрлі ойындар ойнаймын. Сен қолыма гүл боп біттің мені. Досу менен. Анама да көмектесемін. Күнің менен түнің. Шаршап келсем жұмыстан мен үйге. Жадырап сен қарсы аласың. Нұрым шашқан күнім. Аман бол. Әнім сурет салғанды ұнатады. Арасында мен қол өнеріне дайындалсамын. Мен отбасымды қатты жақсы көремін. Біз бақытты отбасымыз.